ЛармӀий, маьл кхайкабеш латт, ЛармӀий. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. Пайхамар, пайхамар, дика салават, ишаш Къуръан аят, яхача. Чу аса Дала ваш пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Даьла салам-моаршал хилда пайхамара, Мухьаммад пайхамара. Дала къайле гуча тоаеш, Аса Хьабиба. Даьла цун дезал асхьабаш, Даьла цун лоархӀамаш, цун чу овлияаш, тарикъаташ, деттар устазаш. Устаз Даьла цун дезал ахӀлан. Даьла цун устаз Закарон, цун десан ар сахийга, доӀига сатеш, тареш, эхарт ахӀлан. Цунна царна десан масса. Даьла цун устаз, вай, пайхамар уммата. Расулуллах, халкъа деша хьаким. Бала аз бе хьалхашка даржа хуле совя. Расулуллах хьай шорт хьалбал алчинг. Устаз беркат болу. Цунга, цунга пайхамар уммата. Абди дуӀа. Ахьмад, Ахьмад. Аллах. Амин.